Ӏаламо дӀакхойкху соьга дагах кхечу лаьмнашкахь ухуш йолу берзан азаца. Со санна волу хӀора некъахочун наггахь хезаш кхайкхам бу иза. Маьршо, иза хьан син кхетам бу хьуна, Адам, бохуш хеза суна. Лаьмнашкахь охьаоьхуш шийла шовдано. Некъахь меца висарна а ма кхералахь, ша цхьаъ висарна а ма кхералахь, бохуш хеза суна Ӏаламехь хьоькхучу шийла мохо. Меца хенаш хилла хьан. Хьо хьой висина хенаш хилла хьан, бохуш хеза суна. Некъаца лаьттахь чӀогӀа чӀагӀделла охкуш долу тӀулгаш. Бакъдолуш, некъ-мел беха белахь, боца белахь, маца хуьлий чаккхе хуьлу цунна. Амма коьртаниг и маца чекхболу дац. Хьо цу некъах муха чекхволу ду коьртаниг.